Hello, good evening. Nungtau thong in lunglawm te kan i don ṭhan hna. Tuzan hi kanmah lei Friday zan si. Kan phei cawng kan rak tar bantuk khan tuzan hi phundang te biaruahnak kan rak nei lai. Zei kan ti lai tu lio kan tonmi hi zapi theih si ko ve. Tuzan lei tlangtar kha phundang te si te. A chungah kan van luh te khan duhsah te khan kan van chap te lai i a luan ciami zarh kha Vaurawng nih Hakha khuapi ca tiah a kan aa piak caah khan Friday kha kan rak au lo cun tuzarh tu hi cu tuzan hi an i dinh ca khan kan i langh ṭhannak si kan van au ṭhannak si timi te kha vun chim ka duh. Vaurawng kan hawile hna nih Hakha khuapi ca vennak ca tiah kan au a kan bawmhmi ah ting hnih renglo chuak cang timi kha zapi zong nih nan theihmi si kan i lawm timi te zong kha hika Rungthla au thawng zong lawmhnak kha vun chim ka duh. Rianṭuantu hna Hakha khuapi zawnruahnak he kan au piakmi Vaurawng rianṭuantu cung zong kha lawmhnak tawite vun chim ka duh. I tuzan hi special guest pahnih ka sawm hna natein pakhat kan naupa Australia ummi tu kha cu aa relrem lo i tel a duh ngai na te rak i tel kho lo. Tu hi Canada in a sang Zasang Cinzah hi caan rak pek khawh caah cung kan i lawm tuk timi te zong kha biahmaiṭhia vun chim ka duhmi si. Cun hika hin a sang aa rat rualrual in anmah ram ṭhiamṭhiam in hika hin Zabiak Lian nih vun bawmh te lai kan ti lai cu te kanmah rianṭuantu si ko bu ah khan nan pahnih cungah kaa lawm timi te kha vun chim ta ka duhmi si. Kan i lawm i a sang he cun atu hi Rungtlang au thawng ah kan voi khat i tonnak si lai. Mah ruangah cun kanmah hika i Rungtlang au thawng rak ngai tawnmi hna caah khan theihternak na vun i tuah lai. Tling deuh te khan vun i tuah ko law ti kha keimah nih cu ka duh ngai. Pathian dawtnak in hnu le rian a ṭuanmi tete Malaysia na rian ṭuannak tete si zong ah cun nan ram i na ṭhun na dirnak hei ti bantuk mu theihternak tling te khan vun i tuah piak ding in hmasa ka vun sawm colh ko lai. Kan i lawm. Seh kai lawm. Tuzan ah atu bantuk caan ah Rungtlang Au Thawng nih biaruahnak nan ka sawm cahan kai lawm timi kha upa ṭuanvo neitu sinah khan lungnak bia van chim hmasa ka duh. Keimah ka min cu nan ka theih ko lai ka zumh i Zasang Cinzah ka si i a rak ngaitu kei hi online ah a lut chuak ngai ding si le ka Facebook hna cun Zasang Cinzah ti kha ca a ṭial hung ngaimi hi ka si. Cu kha van chim hmasa ka duh. Kei hi Hlan ah ka rianṭuannak hi Malaysia, Canada ka phanh hnu Malaysia ah khan kum thong hnih le kum riat ah khan ka kir i Malaysia holek rian ka va ṭuan. Kum li ka um hnu ah khan Canada ka kir. Cucu refugee kong pehtlaih in ka rianṭuannak cucu a si ti kha van langhter ṭhan ka duh. Cun atu hi ka umnak cu Ottawa si. Ottawa khua sa liomi ka si ti te kha van chim ka duh kai lawm. Siseh, siseh, na lawm tuk. Cun hika hin ka kan hawi rianṭuanṭi hawi simi Zabiak Lian tu hi cun an van hmuh pah lengmang si ca khan theihternak ka van tuah duh lai lo te. Kan i lawm timi ti kha sang cungah kan i lawm caan rian aa tit ngaimi karlak te hi bantukin caan na rak pek na rak kan pek ca kan i lawm timi ti kha van chim ka duh. I tuzan le biaruahnak ka van duhmi kan tlangtar i kan vun char duhmi hi Generation Z a simi hna Kawlram February nikhat tlawmpal ah a lar ngaimi cu zapi nih theih men kan theih lomi te Generation Z kan ti lai cu lai hau cun Z pawl i cawlcanghnak kha si. Biatak tein kan ruah lo pin lei kha pakhat nu pakhat nu pakhat nu kha step tampi thlen an vun cawlcang. Khi tikah a hnu a hnu ahcun a vun zual a vun zual tu bantuk kan ruah lomi pi hriam i tlaih bak in hi bantukin zei kan talai nunnak pek bak in hi nihin tiang kan dirhmun hi cu zapi nih kan theihmi si. Hi bantuk dirhmun tiang an rak dir lai timi hi kan rak ruahmi si lo. An ral ṭha khua an ruak an tuak tan kan tale cu i khakha Kawlram i ummi hna kan nau le cawlcanghnak si. Asinatein nihin ah ram ṭha phanmi hna. Ka palh zong ka palh kho keimah pumpak cu sanatin keimah ka hei theihmi ahcun USA mi mino pawl kan hei te lai te Keimah he kan ram kanmah ka mit ka hmuhmi ahcun mino hlan ahcun tahchunhnak ah CYO te bantuk cawlcanghnak hi um ngan pi te an cawl an cang kha bantuk fashion hna an tuah cun pei zong cun hei tuah lai dangdang program tete zong tuah lunglai ngai in mi tampi sawm in zei kan budget tampi di in budget a ting dengmang di in kha bantuk puai hna khan rak tuah a rak ṭha ngai ka ti ṭha lo ka ti na kha pakhat um lo Generation Z pawl asinain atu bantuk kan ram ah atu bantuk i cawlcanghnak cawlcangh awk a herh lio caan ah hin Generation Z pawl ram ṭha phanmi USA hlei in keimah USA ka vun chim ta lai Lalpi pa zong nih khan Pu Biak Len zong nih Canada mino an cawl an cawlcangh ning kha vun ka chim ve te lo ti US pawl in cawl bak lo ti khawh a si. Atu i cawlcang mi tahchunhnak ah a lar bik mi Vaurawng group in si mino ho men um lo patung upa lawng te an si cun hi bantuk ti tein sporting group CDF a support mi ram kip in supporter pawl zong hi upa lawng te kan si upa papi an si cheukhat cu kum 50 60 na kan an um. I mino pawl kan bochan tuk tawnmi hna kan mino hna hi ka ram i siangkaimi cathiammi rianṭuan kho ding anmah le sianginn zongah university college level in rianṭuan khomi anmah in umnak cio state senator le hi bantuk house zongah approach tuah kho ding kan mino pawl kan tel cu ti an cawl an cang pah ko lai na tiin zei kan tel zapi theih in kan tel cu biatak tein zei kan tel zapi nih vun theih awk i a cawlcangmi hin tlawm. Cun phaisa lei kan ti zongah rian a ṭuan lomi cu a ṭuan lomi si a ṭuanmi hrimhrim hi tlangval rian ṭuan pawl hi phaisa thawh le bur zong han dai thla ngai ngai ke ma ka hmuh ning han mah ti kan si te khan kum khat hrawng vun kal cang i te ka lung ṭha lo ngai te mi hi zeitin dah hi kan rian ṭuantu ma kan dai thlang maw nu le pa ma kan dai thlang maw something is very wrong tiah keimah nih ka hmuh mi si a ruang cu kan fa kan le kan ram ummi an thi an kutke tlamtling lo zeitluk in dah tu ram lak an riak an Facebook hin ka zoh tawn i intro vun sau pa ko lai kan topic sa kan te an Facebook i CDF an rak lu hlan i kan far le tete ke angki tha tha ki thuam tha tha he ne hruk man an thlak mi na ka zoh tikah cun te special model bantuk muidawh tampi um cu asinain hi ni caan cun ramlak ah buk tang te khuan sa kho i ram tha phan mi hna hi hi zeitin dah Zei ruang dah ram ṭha phanmi Generation Z pawl hi kan cawl kan cang ning hi a langh lo timi hi number one chim ka duh. Cun keimah ka vun tonmi ka vun peh lai lawlaw ah US ka phak khan kan umnak county i ca ṭialmi nu Korean nu te si. Cozah he khi refugee kong pehtlai in ca ṭialmi nu te um i mah nu nih interview rak ka tuah. A rak ka tuah lio hin a ka tuah pah bu hin teh a mitthli hi tla kho. Malaysia hi nan ton ciomi kan ton ciomi kha Malaysia cun ramlak kan um i Malaysia palik nih a kan tlaih. Cun thong kan thlak. Malaysia nih Thailand a kan thlak, a kan kuat ṭhan. Thailand a kan tlaih ṭhan ti hrawnghrang ka chim a ṭah bang a ka ṭahpi cu Khrihfa ṭha si te. Nihin ni ah hin kan fale kan naule ka hei chim duhmi cu kan ram an tonmi hi Laimi hna nih khikai Laimi chungkhat an cousin zong a si khomi, an pu an pi zong a si khomi, an nau an unau zong a si khomi Laimi te nih an tonmi hi nihin ah an mitthli tla kho hnga ma timi hi ka ruat ngai tu ah hin mitthli tlak in an um kho ma an mitthli tla ma khikai CDF kan naule pawl an thi lio ah hmanthlak an hmuh ah an i hliam in hmuh in an mitthli tla hnga ma timi kei cu ka ruat ngai ni hin mah caah cun zeitin deuh in dah kan kal lai timi hi mino pawl thinlung ah zeitin dah hmunhma lak khawh deuh lai timi ti ka siaherh tuk caah khan Australia kan naupa ram tin thei kha mino he pehtlaihnak nei ngai ka hmuh caah ka vun som cun a sang hi Canada lei in tu min chim bantuk khan Facebook te tiah catialmi hi ka rak rel lengmang ve keimah pumpak zong ka hei uar ngai i ti a kha bantuk te ruahnak he hmailei ah hi nak in atu kan i ruahmi hi initial bantuk first step si hi pin zong hi nak hi bantuk he pehtlai in tuah deuh a herh tiah keimah pumpak cu ka hmuhmi si ca khan ai bantuk in kan tuahmi si timi te kha hmasa khan sau nawn te intro kha ka vun chim duhmi si kan lawm i a sang ka vun sawm hlan ah khan Lalpi pa ka vun ti lamang cu Pu Zabia leng ka vun i sawm ta lai Canada na mino pawl he tah zeitluk in dah CDF kong he pehtlai an cawlcang ning he ka vun chimmi vialte he khan vun fonh in zeidan lawh timi te kha thawng vun ka thanh ve ta ka lawm. Canada huap in cun sorry question chung ka lut le lawmhnak biachim hi a caan hin ka philh lengmang e. Kan nun hin na kong ko tuah ka ti lengmang e ka sia he rem tawn lo e sorry si. Usiang ka lawm. Kannih kha chungta chungṭuan kan si ko ca khan ka va ṭhutmi kha si ko e. Nain na vun ka hal ve ca khan ka vun chim ko lai e. Canada pumpuluk aiawh in mino cawlcanghnak he kan ti kho bak lo. A chan cu mino atu lio i mino upa rianṭuantu kan santlaih lo ah kei min cu ka hei ruah asinain local cio cun cawlcang pah cio ka ruat ti khin cun ka hei tuak i te tahchunhnak ah keimah kumnak khua local ah hin kan Khrihfabu hna hin mino hna he pumh dih le cangka te hna hin lakphak ti le le changreu hei ti bantuk cun Modi hei ti te Yakhan Modi hei ti khati a phunphun kha zuar in khan Khrihfabu member vialte kha fanghra hei ti fangnga sian tawk in khan hei tuah an kan ti khan an cawlcang pah ve ko tiah kei ruah ka ruah keimah pumpak kan khua dirhmun te ka Khrihfa kanmah keimah kumnak Khrihfabu dirhmun in cun nain Canada wise kan ti lai cu kanmah Canada pumpuluk font i rianṭuannak cu kan nei kho lo i kan nih kan umnak Canada he ram ngan a si ve ti ah khan vun i funtonnak le vun i hmuhtonnak kha a har ti ah khan cuti ngai kan ngei kho lo i a khua tete khan cun mah cio nih an experience khan nei le Canada huap in cu kan nei bak lo i hihi cu zong cu kan chim voi hra cu san kan tlaih cun san kan tlai bak lo ti kha i chim ngam kha a ṭha tiah ka ruah caah keimah zong a min tein mino hruaitu dirhmun ah ka um ve rih. Asinain zeingtlai mino Canada pumpuluk huap in cun zeihmanh kan tuah lo tluk in khin a si ti tu kha a vun fiang ko le dah ka ti. Cu belte cu local in khan cun kanmah Ottawa dirhmun tuak ahcun an cawl ve pah ko. Canada kanmah khua vun tuak ahcun hei ti bia khi si. Lawmhnak tampi ngeih herh sila duhsah tein kan vun peh chap te lai si na vun ka halmi kha a vun tlinh ko rua ka ti ka lawm siang. Siseh ka lawm tuk na vun chimmi kha fiang ko. Canada huap pin thawngpang thang ding in kan tel cu te. Zei kan tel zapi theih ding in social media zong kan hmuh mi lo US zong si ko mino hna nih an cawlcangnak a um lo timi kha cu a fiang mi si. E tuzan ah kan zohmi a sang bik chim hlan ah tuzan i Rungthlang thawng kan zohmi hna nan zapi cungah ka lawm timi kha chim ka duh. A zohmi minung zahnih dengmang cu nan si ṭhiamṭhiam. Zei kan ti lai kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duh. Cun hika hin comment tete zong khan in vun ṭial i tuzan cu mi zong kan tlawm lai tiah ka ruah mi si. Comment pekmi zong kha rel khawh kan i zuam lai. Cun Joel Zathang na vun ṭial mi zong kha kan vun rel. Tunai kan vun tar ko te. Mino in sia keimah hmuh ning ah USA mino in sia hmun dangdang ummi in sia zei ruangah dah an cawlcang lo ti ka hmuhmi cu te khua meeting ah siseh pengtlang meeting ah siseh miphun meeting ah siseh an duh ruahnak an chim tikah kan pa le mifim he mihrut he an chimmi bia cu ngakchia nih ti peng a si. Upa bia nakin el ti peng a si. Upa deuh bia kha a hmaan lo. A diknak chim zong ah ngakchia fa nih ti peng a si caah thazaang zeihmanh theipar chuah lo si men lai tiah vun ti a si. A simi zong si ve kho, hmaanmi zong si ko sinatein a tahchunhnak ah US hruaipi in US hruai in Canada hruai in mino upa hi ti bantuk zong Khrihfa zong ah khan hruaitu tampi an um ve ko e. Kan pa le tel lo zong khin anmah nih thil tampi an tuah kho timi te kha vun chim ka duh. Kawlram i Generation Z pawl hi sana piah lai nu le pa an chim hna lo. Anmah nih an ruah an ruah i ralkap hi doh ve cang usih tiah an tho in dohmi si timi te khan bia kha te kha vun in leh ta ko lai. Ka palh kho men ka thei thiam lo. A sang nangmah ka min som colh lai e. Tuzan kan biaruahnak cu topic pakhat te cu si ko. Na kan mino na kan phawh kho hna lai. Ho nih dah phawh hna lai? Nu le pa daithlan zong si kho mi hi. Zei ruang dah si hnga timi ti hi na thiam tawk kan vun chim law cun na bat deuh lai ka lai na vun break lai kan pe ṭhan lai kan lawm. Si a kai lawm. Bia ngaitu ca zong kha sau lai ca khan tuzan i topic an tarmi hi a biapi takmi topic a si tin ka ruah. A ruang cu nationalism he ai pehtlaimi si. Kan nationalism pi hi a thih si ah khan cun hmailei kan ram ṭhanchonak ding le kan ram sersiamnak ding zongah khan hmai kan fong kho lai lo ti cu zakhat zakhat a fiang bakmi si. Le mah caah cun atu ah kan mino tete hna kanmah nih kan duh tluk in an cawlcang lomi le an aukhuang lomi hi zoh tikah kan nationalism hi thazaang a der ngaingai ti kha a fiang caah khan hihi kan nationalism hi zeitindah kan ṭhang khawh ṭhan lai i zeitindah kan mino atu ṭhangthar mino a si cuahmah mi hna nih zeitindah miphun ram dawtnak thinlung an ngeih ṭhan khawh lai i cun a chuak hnga dingmi kan tefa hna zong nih hin zeitindah Chin miphun an sinak he an i uang lai i miphun le ram tlaihchannak hi an i nunpi an i ṭhanpi khawh lai timi hi tu lio i a nung cuahmahmi hruaitu vialte le mino simi vialte nih ṭuanvo nganpi kan ngei ti kha ka ruahmi si. Cucu hmasa bik ah van langhter hmasa ka duh. I vei lo ka bia van sau pah ko so voi khatnak a van si ca te. Tha tha. Atu lio atu lio vawleicung thil sining kan zoh lengmang tikah a Ukrainian ram in van char ṭhan usila atu Ukrainian ram kha atu nihin news ka relmi ah khan USA hrimhrim khan thongkul kan tlung lai i Russia ral kan doh lai ti si. Le kha tlun ai timmi minung vialte hna kha atu lio i kan chim cuahmah mi Generation Z khan si. Le atu Russia nih Ukrainian khi annih nih ai timnak cu 24 hours chungah khan va lak viar ding in khi ralkap zong an thi la lo. Atu bantuk hin ramdang lei sensen zong hi cutu ngaingai cun an ka ti lai nain a ra manh la lo te ka lak lai ti khi ai ruah ning sinain sinain an ram Ukraine ram ah mino miphun le ram dawmi an rak tam tuk ruangah khan nihin ni tiang vawleicung ah a ṭhawng bikmi pahnihnak ralkap a simi nih a la kho rih lo. I Ukrainian ram ah hin zeitluk in dah mino an ṭhawng timi hi evidence pakhat a langmi cu 2014 lio i sanda rak pi lio ah kha si. I 2014 sanda an rak pi lio ah khan biatak tein sanda a piami cu mino khan si. Le mah caah cun mino thazaang hi ram ai thlennak ding caah le mino thazaang hi ral pakhat teinak ding caah cun hriamnam ah a ṭha bikmi hriamnam a ngan bikmi si ti kha vawleicung nih kan hmuh cuahmah mi si ti zong kha pahnihnak van langhter ṭhan ka duh. Cun kannih Chin miphun hi Israel miphun he hin ai tahchun ngaimi kan si. Le Israel tuanbia kan zoh tikah Israel miphun khi ram an ngeih ti lonak kum 2000 hnu ah atu Israel ram te khi 1948 an ser ṭhanmi si. Le kum 2000 a rauh hnu ah ram le miphun an ser ṭhan khawhnak cu ramdang ah a chuakmi an tefa fa an hrinmi a fa a fa a fa a fa chin kum 2000 chung cu van tuak u law kha chung vialte khan Israel miphun an sinak an nationalism kha an nunter peng caka thi lo tein an nunter peng caah khan Russia ram an um zongah Europe ram an um zongah America an um zongah khoika ram an um hmanh ah khan Jew miphun an sinak Israel miphun an sinak te khi thlau lo tein an nunter i a bikin Israel miphun ram dirh khawh ṭhan nak ding caah Zionism timi movement ah khan an umnak ram paoh in an i tel phaisa an thawh peng tikah khan kum thong hi hnu ah atu ram an dirh khawh ṭhan khi si. Mah caah cun atu Chin miphun zong hi atu ramchung ah ummi Chin loin Mizoram ah kan um, Malaysia kan um, Europe ah kan um dih, Canada kan um, US ah kan um. Ramdang ummi hna tefa hna nih hin biatak tein rian kan ṭuan ko si ah khan cun kan ram khi atu ah kan khelmi cu federalism si i hmailei ahcun independent tiang hman khi a chuahpi kho duh ding cu atu ramdang ummi tefa hi kan si awk si ti kha van chim ka duh. I atu hi ramleng lei ummi kan te kan fale tete hna nih hin kan ram le kan miphun pehtlaih in thazaang a chuahmi tete tampi an um ve len ve ko nak khan an duh ning kanmah nih i teltum hna seh kan ti kan duh ning tluk in an i tel an i teltum kho lo. Mah hin ka ruah ngaimi pakhat cu kan sining kan dirhmun Laitlang i kan sining kan dirhmun khi minung mino tampi nih an philh sual maw timi khi a ka ruahter ngai. Le taktak si ahcun atu direct bak in mino nungak tlangval a si rihmi hna nih ka bia hi an van ngai sual si van theih ulaw ti ka duh ngaimi cu atu US ram ah kan um khawhnak Canada ram hna i sianginn ṭhaṭha kan kai khawhnak kha vialte hi ka hmun i buhthaw le sathaw atu Starbucks hei ti bantuk coffee thaw thaw hna kan din khawhnak te hna zong hi taktak si ahcun kan nu le kan pa nih an van kan puak i Malaysia ah khi thihnak le rili ral tan in an keng in van kan phawrh i hika hmun ah kan phakter nak thong in hika hmun ah sin kan kai khawh timi hi i philh hlah ulaw timi te kha van langhter ka duh ngaimi si. Le Hika ram i duhdim ngai in khua kan sak khawhnak ah hin kan nu kan pa Laitlang i atu i hin atu ahcun a hrut a ngami Mirang pawl an thiam lo kan ti men lai nain Laitlang ah lothlo te an si ko, harsa te an si ko. Cu nih cun ka fa hi hmailei ah vawleicung fimnak cawng ve seh, hmailei ah vawleicung hngalhnak in hngal ve seh, hmailei ah i bochan ve te ning, ka miphun ca zong ah hmailei ah santlai ve te seh ti ruahchannak in an hruh na bu in le an santlai lo na bu in ramdang ah a rak zampi i hika hmun ah a ṭhangmi hna kan si ti kha kan sining te kha i theih cio usulaw ti zong kha van chim chih ka duh. Le atu hika hmun ah kan bia a rak ngaimi vialte hna nu le pa vialte hoho kan si hmanh ah khan tuzan ah kan chimmi topic hi camping bantuk a si i kan rianṭuannak ah Khrihfabu kan kan i pumhnak ah maw kan hawi kan kawm kan pawngkam sinah khan zeitindah kan mino hna hi kan ṭhanpho khawh hna lai ti bantuk te kha biatak tein i forh khawh cio si law kan miphunpi nih atu bantuk caan ah hin thazaang kan chuah hrimhrim a herh ti zong kha van nawlh ṭhan rih ka duh. Cun atu Ukraine ram khi ka bia hram thawk ka van chim bantuk khan kan tei hrimhrim lai tei lo ngah lomi ral si an ti. Kan nih zong kan ti ven hi atu tan ah hin Min Aung Hlaing hi kan tei lo sia khan cun hmailei ah chim ding pakhat hmanh kan ngei ti lo. Mah caah cun atu bantuk kan ram kan ral tei lo a ṭha lomi dirhmun ah hin cun kan sinak kan dirhmun kan thiamnak kan chawva nihin ah thaizing ah coffee hrai kha ka cawknak ding te zong kha i save in ka miphun caah zeidah ka ṭhahnem ko lai ti i kan dihlak in kan ṭanrual caan a herh lio caan a si ti te zong kha van chim ka duh. Kai lawm cu vial cu si rih seh kan van nolh ṭhan te lai. U Siang na aw kha na vun i phih ta lengmang i na kha on ṭhan lengmang kha. Okay. Sisi ka lawm ka lawm. Tuzan hi kan biaruah ding he tu kan chim bantuk kan topic pakhat te si ko i a biapi ngai tiah keimah nih cu ka hmuh i atu tiang kan caw kan canghnak he upa deuh kan tel le cu te kum upa deuh Laimi ramdang phanmi hna le kan pa le tu lebang cu CBC USA kan pa le tu kan pa ngun awi te hna cu kum som riat dengmang si ko kha bantuk tiang um kho um kho lo in cawl i hi dirhmun i kan phan lehlam ah tla tahchun ah upa pawl hi cawl hlah usih law a ngaingai te cun khi kai generation Z pawl le sandan pi an cawl cang na kha a thli hram pi kha hi ka le mino sin rak hrang selaw keimah kei duh nak maw rak hrang selaw mino mino ne khan khan ram chung le ram leng bak kan ta khan a vun tong le puak puak ding ka ruah na te mino lei kha hrang te lo generation Z cawl cang na kha ramdang i mino lei kha an dai ma te chim ding ko ma te khen ka sia herh ngai ngai na vun chim mi kha tha ngai a nationalism hmailei ca tiang kan van nei lo cun ti zong a nung ngai mi dirhmun tiang kha kan va phan dai thlang dirhmun ah khan zei kan te phan kho mi dirhmun kan si ca khan tuzan biaruahnak hi kan van thok na si ka ruahnak ah ma topic hi cu vun pe pari karlak te zong pe hau ding in keimah cu ka hmuh mi si e Lanpi pa nangmah karlak te vun i tenh ta law ka vun duh mi cu zeitindah nangmah nih hin tam ma ti hin na ruah zeitin tal in dah mino thinlung ah a phak khawhnak ding ah hin zeidah a bau hnga tiah na ruah karlak tiah vun a sang ka vun pek hlan ah. Seu siang na vun ka pek ṭhan ka lawm. Atu cu a ṭhat ve nak pakhat cu vai a hmaan hmaan lo timi answer kha um lo i ti. Ruahnak chim a si ko caah khan ka palhmi um sual si le a kan zohtu a kan ngaitu atu lio a kan zohmi zong siah hmailei i offline a va si ti a kan zohmi zong a siah te ka palhmi um sual si le rak ka ngaithiam tu ti kha vun chim ka duh. I tunai nationalism kan timi kha biapi ngaimi si. I nationalism kan ti tikah khan atu ah khan a sang zawn van chim bantuk khan kannih Chinmi kannih hi Chin kong kan chim ko caah ti fawn nain Kawlram kong kha khi Burma huap silole Myanmar huap in kan chim lo caah khan Chin huap tu khan ka hei cuanh dan khan ka hei chim ko lai. Kannih Chin miphun hi a tlangpi in nationalism kan ti lai ma, Chinism ka ti lai ma, Chinism nakin Citynism le uh, ti lai khuanism kan ti lai ma, sangnism ah hin kan tlau ngai. I kha tikah nism kha tam tuk kan neih ruang khan si ko rua ti kha ka ruahmi kha si keimah nih cun. I atu ah khin tahchunhnak ah mi pakhat a min cu vun chim cun an vun theih pah ngai sual lai i ramkip zawn theihmi zong si kho men i pakhat nih an kan cawnpiakmi cu tahchunhnak ah nationalism hi ngeih a ṭha ko. Cun tribalism kan ti lai cu ti. Nism kha tampi i tribalism hi a ṭha bak lo zeitin zeitin tiah kan cawnpiak asinain amah kha tribalism i a strong takmi minung kha rak si. I chim duhnak cu mipi hmai khan nism kan hman tikah khan nationalism kan vun ti lio cu amah ah tahchunhnak keimah zong va si ko selaw tahchunhnak khan ka hei lak ko lai ti. Nationalism kan vun ti cuahmah lio ah kan nih national khoika zawn ah khin dah khoika caan in khin dah nizim hi khoika zawn cia in dah khoika set dah ti hi a hman khi a hlan te hin kan rak thiam ti lo ruang hin si rua ti ka ruat. Cu tu ah chim cio ko selaw kan atu kum hlei kum hlei ngan a cunglei a phanmi hmanh hi an tlau. An tlau ti tikah ram dawtnak ngai khin ngei tuk lo tiah keimah nih ka hmuh. Kan kal cia nak kan ram ti. E hika Canadian ti zong ahcun Canada dirhmun vun chim zong ahcun cuti ngai in khan Canada rampi ka dawt e ti vei kha an si taktak hui lo. E A fiang te vun chim ko cun zeitindah kan i phawh khawh lai silole zeitindah zei ruang dah kan tlau cem silole zeitindah kan ṭhawn khawh lai ti ahcun nizim pawl kha a hmannak zawn tete kha nu le pa nih kan cawnpiak dan zong kha a biapi bantukin cun nizim kan hmannak kha ti zim kan hmannak zawn tete kha tahchunhnak ah ka khua ka dawm ah ka dawt asinatein ka khua ca i ka ṭannak caan a um lai i ka peng ca ka ṭannak caan kha um hau. I ka ram ca ka ṭannak caan um hau. A caan le a sining le a zawn te kha kan sawhpiak thiam hna i kan lam kan hruai thiam hna cun hi nak zong kan ṭhawng chin lai ti ka ruat i hika i a ṭhangmi hi cu mawhthluk ding ah a ṭha lo i an active lonak hi nu le pa deuh kan si ko rua ti kei nih cun ka ruat i atu kan chim tuk khan nizim kha tam tuk. Nu le pa cio hmanh ahcun dawkaw nizim cu tam tuk hrat kaw acu bu ah kha bu ah ba bu ah nia bu silole an nih ma cu sang ah sang lo ah ti kha a um ruangah khan kan fale hmanh kha confuse a tuahter cu mah kha tampi hmailei ahcun kan umnak hmun cio khan kan fale kan dawt hna kan ram kan dawt a si ahcun Zeingtile nationalism tu kha ngaih in tribalism hei ti bantuk, citizen kan ti lai ma, ka ti bantuk khi a sang a veng luklak le a vei ah khan fak tung buai loin kan rampi huap in zeitindah kan ṭhawn khawh lai timi tu ah khan buai chih hna selaw mah bu tu in khan kan khua cio, kan sang cio, kan family cio kha zohkhenh khawh cun thil ṭha a chuak ko lai ti kha ka ruat. Ka vun nganh deuh rua kan topic kha sinatin a hnu tu khan pehpar ka vun chim chap ti le zit na kan ṭhawn le ti bantuk. Ṭha diam, ṭha diam. Nai acun ka lawm kha. Nganh le khen um lo aho paoh Laimi vialte nih kan nganh dia ka ruahmi si mah ruang khan tu kan chim bantuk in Laimi ngan di vun ti ong ngan ngan di ti ong ṭha lo. Bible ca na timi cu Bible ca Khrihfa Laimi cu Khrihfa cu kan si theih dihmi si. Bible ca hmanh in ko Solomon siangpahrang nih fale cu Pathian thluachuah a sung bik ro sung an si pinah li le thal bantuk an si ti cu mu chim duhmi cu hlan lio cu rai do si te khan ram khat ram khat i do lengmang si tak a ṭhawng deuh po fa population tam poh nih rak tei si te khan fa pa ṭha fanu ṭha van nei nih cun khi zeitin ti lai ral teinak bantuk an rak hmuh tikah chuah rak si cu hi kai chim nu cun hi na kan fale li le thal bantuk kan bochan mi hna nu le pa holh an thiam lo tikah holh thiam kho ding ka van chim a hmasa ka biahmai thi ka chim bantuk te khan kanmah local le khi mirang hna miphun dang sinah bia a chim kho ding. Atu upa cu mirang pakhat bia va ruah usilaw a awk ak kan i awk ak nak khan a kan lanh ta ko lai cu sangai kan fale nih cun smiling face tein a ma cun ma cun ka si ma cun kan si ti bantuk chim ko na so interest ngai ding an ngeih piak khawh mi hna si ka bantuk a li le thal bantuk in kan bochan hna ding khan hina kan bochan kho hna lo te kei cu ka hmuh bak ma ruang hin ma topic an vun pik nak si si asang zei na tu lalpi pa vun chim mi ah khan ta tu nangmah zong khan vun chim mi nu le pa le ina kan dai thlan deuh mi si zeitin dah kan nau le ṭhangphonak ding hin zei bantuk lam hi dah kan sial piak khawh hna tiah na vun ruah mi um ma? Vei lo kai lawm. Atu kan topic hi hmailei zong ah Caan nan ca ai relrem ahcun kan pa le intellectual kan pa le pawl zong a sawm te ulaw van kan chim hna selaw kan atu kanmah kan chimmi nak a let tampi in a kan chim thiam lai ti zong kai ruah ngai e. Program zong cu nan kan tuah pi ṭhan ti lo ti zong kha van pen ta ka duh. E atu lian lian nih van chim mi kha khi kan dirhmun kha a van khen ngai in ka ka ruah. Kei he ka vak ngai le Canada ka kal chia, US kal chia, Australia zong ka va phan le cun atu hika hmun i a chuakmi kan fale chim loin a ngakchia lio ah a rak phanmi Laitlang zong ah lungfim pah cangmi hmanh kha hika ram kan phan tikah hin miphun dawtnak, miphun zawnruahnak khi an thinlung ah a tlawm ngaingai. Le makha a zei ruangah dah si timi hi ahohmanh nih cun a dikthliar te cu va chim awk cu a ṭha lai lo nain khattelei a cang khomi cu nu le pa hruaitu peng a bu in hruainak community hruaitu kan chambau ruangah maw Khrihfabu khat a nu le pa chambaunak pakhat khat kha cu a si ko lai ti kha ka ruah. Le hihi zeitindah hi hi bantuk miphun dawtnak kong hi kan nunpi khawhnak ding caah zeitindah kan ṭuan cio lai ti te kha pakhat cio nih ṭuanvo kan nei cio ti khan ka ruah. Le naite ah khan Israel kong Israel kong ka van chimmi te kha vun peh ṭhan ning law Israel tribe ah hin tribe pahra kha an rak tlau atu tiang ah hin an sining theih si ti lo kha an tlaunak a ruang cu zeitindah si ti si ahcun ramdang an phan tikah khan ramdang nun kha an i cawn, an sining an philh, le Israel miphun ka si ti kha an hngal ti lo. I mah tikah khan miphun dang bantuk an va um caah khan an va tlau kha si, a minung kha an va thi dih kha si lo. Le chim duhmi cu Chin miphun zong hi ka ram kan phanh tikah hin miphun dang sinah kan hna ngam tuk Chinmi ka si ti zong kan i hngalh ti lo kan ti sia khan cun tikhan duhsah duhsah tein kan zor thluahmah ko lai i ti kha a theih cia sa si. Mah caah cun kha bantuk tete a si lonak ding caah khan a community in maw Khrihfabu zong maw zeitindah nu le pa deuh intellectual kan pale deuh nih hin cun biatak tein hi kong hi zeitindah mechanism kan kalpi lai ti bantuk te cu an ruah ngai hau ti kha ka ruahmi si kai lawm. U Siang na na phih ṭhan kha. Si a tunai ti kha check an ka kuat ka vun thil ka vun rel ta lai zem lo. David Indiana khuasa David le David Van Hnin le Zingthuai sinin dollar 200 Hakha dirkamnak caan in kan kuatmi kha kan hmu lunglawm te kan cohlan timi te kha karlak te vun than ka duhmi si kan i lawm tak. Dollar 200 cu tam taktak mi khi si nai ti ah CDF kan ralkap nu nih chimmi cu bawngbi chung hnawh hrimhrim hei kan herh tuk timi kha kan chim i te zapi cu ruang nan thei lem lo. An neihmi an neih an taksa an takpum cung an neihmi thilri he kan kalmi si ko te khan ramlak atu a kum in vum tikah cun hei ruat ko u. E kha bantuk ti kha chim awk ah khan capo dong lo natin reality a hmaan mi khi si. Tu zan lei ah David le Van Hnin David Van Hnin le Zingthluai family nih dollar 200 na kan kuatmi kan hmuh kan i lawm tuk. Dollar 200 hi thaizing kip tu ah hin kan hawi le tlung ni an um lai tlang ah camp ah kal ding an um i bawmbi chung hnawh tam nawn te kan cawk khawh lai timi te kha vun chim ka duh mi si te kan i lawm taktak si karlak te vun chim ka duh lawmnak. Cun hi kan comment te kha tuzan lei cu ka vun rel pa lai i Mang Tawi nih nan topic hi herh tuk mi si tha tuk mi si nan ti tha tuk te kan i lawm Mang Tawi. Cun hika lei negative lei bantukin pakhat a vun um ve mi cu Tluang Thang nih khan kei ka hmuh ning ahcun tu dothlennak hi hmailei kan tefa caah kan ruah i te atu dothlennak hi hmailei kan tefa hna caah kan ruah na timi ah khan na palh cang a dang kha cu vun pe awk um ti lo atu kan ton cuahmah mi si ma ca khan tefa hna caah kan tuah mi si lo kan mah chan hrimhrim ah hin tu dothlennak hi a si ko ahcun tu kum khat chung kum hnih chung hmanh a tei kan duhmi si timi te kha ka kan unau Tluang Thang kha ka van in leh lai. A ruang cu hmailei ca kan tuahmi si lo present atu bak ah kan tuahmi sang kan fale nan chim kan ralkap nan chim mi cu si khawh ahcun kum khat chung kum hnih chung man tei in duh kan duhmi khi si. Mah ca cu tui kan vun chim mi hin ngakchia khin si lo Generation Z kan ti lengmang mi cu a ṭhawng ṭhami ral a kap khomi hna a ṭhawngmi kum an si kum khua kum 20 le kum kum 20 le kum 5 karlak kan fale mu ramdang phanmi zong kum 20 le kum 4 ahcun rian tampi an ṭuan cang tu hi graduate mi an um cang i Siaherhnak le dawndan nih cun phaisa tampi zong chuah kho an si. Mah ruang khan kan i ceihmi si timi te kha karlak khan minten ka duhmi si ka lawm. Hi a sang kha se vun kan peh piak rih ko vun i sawm ṭhan. Se kai lawm a vei lo donation a pemi sinah khan van chim ka duh ngaimi cu atu hi atu bantuk caan ah hin fanga kan thawhmi te zong kha san a tlai. Cun kan neihchun te zakhat kan thawhmi te zong kha san a tlai. Phaisa neimi kan nu kan pa a nei deuhmi hna nih a thong in an kan chuahpiak lai. A ti kho deuh nih tam deuh zong an chuah lai. A ti kho lo deuhmi nih zahnih zathum zong an tuah lai, an ti kho an chuah lai. Cun a ti kho ve lomi kanmah bantuk zong nih fang nga te, zakhat te, fang 50 te kan thawhmi zong kha a ṭhahnem dih. Mah kha a value cu miphun thongkhat a thomi, thonghra thomi le fang nga te kan thawh zong ah khan miphun le ram dawtnak kan thinlung a value kha cu ai khat ti te kha van chim ka duh. Le thazaang peknak bantuk ah a va cang kho i tuzan cu keimah pumpak tawite van chim ka duhmi cu kei hi Mizoram ah ka nu le ka pa an um. Indianapolis ah kan nu um, inn lo te kan nei ve. Canada ah keimah ka um, hika hin inn hlang in ka um. Le chim ka duhmi cu Mizoram ah nu le pa zohkhenhmi kan si. Canada ah inn le lo motor bill tampi kan nei. I Indianapolis ah inn le lo bill kan nei. Hmunthum ah kan phaisa kan i hlawhfami te a kal si tikah khan phaisa miphun le ram ca thawh van thawh khi a har ngaimi a si. Asinain atu bantuk caan ahcun kan miphun nih a herh teinak ding caah cun tiin mi doi cawi te khan i teltum khawh kha kan i zuam ve ti te kha van chim ka duh. I kha bantuk khan kan sining nih hin cun a tlinh cio lai lo. Keimah bantuk a harsami tampi kan um cio lai. Sihmanhsehlaw atu bantuk caan cu a herh tuk caan a si caah khan kan neihchun te kha chuah usulaw kan neihchun te khan i tel cio ko usih ti te kha van nawh ve van nawh than ka duh kai lawm. U Siang. Siseh. A sang kan i lawm. U Siang, na content veim lo kha negative cia si lo ti kha tlawmpal te ka vun vei piak duh ta le Tluang Thang kha. A ṭialmi kha kan i kan ṭan dih hau ti tu kha a chim duhnak kha si i hal caan zong si lem lo ti tu kha kan ṭan hrim hau ti tu kha a sawh duhnak si ti kha tlawmpal te ka vun remh piak chih ta duh e. Siseh. Mu cu te cu ka vun remh pi piak ta bia. Ṭha diam, ṭha diam. Se e se ṭhawng deuh se kan chim bantuk khan ramleng a phanmi mino kha zeidah kan si timi kha ka van tuak te khan kan tam tuk ca khan a thong thong US nai siwawi kan tuah cu kan tam taktak khi si mu. A bantuk si kha vialte mino thong li thong nga hrawng hrang i mino i thazaang pi kha tu hi a tlawm kan hman khawh mi hi tlawm ngaingai ca khan tam deuh kan hmang kan hmang kho hnga ma timi kha saduhthah kan hei tha bia si timi te kha vun chim ka duh mi si kan lawm. I Lalpi pa dah zeidah nang ma kong he pehtlai in van pe awk na ngei ma? Ma ti hin ma kan um sawsawh ko lai ti ning hin cun ma kan kal ko lai something something tal vun tuah um ma hi ti bantuk na na ruah mi saduhthah na vun nei kho ma? Tlacop si ko Se U Siang ka lawm ti cu vun chim lengmang ti duh hlah seh a sim nan sim sual le na ngai cawk sual lo ka lawm ti cu se vun tuak cu tin se keimah ka hmuh dan hin zeitin dik tahchunhnak ah tin vun chim ta hmasa ning law Laitlang lei kan um rak um lio cio ah khan tahchun atu a ṭhumi hi U Siang le nangmah le ka han Asang le Jacob pa te saza chan hi a va si em. Kum hra hrawng kan si khan rawl kan chuang cu tahchunhnak ka chim bia te rawl hna kan chuang maw tlakrawh rian hna maw kan ṭuan maw a phunphun khi kan tuah cu hika kum hra hrawng minung he zeihmanh hei si lo ning zeihmanh si lo ka ti tikah an nen khuaruahnak le kan dirhmun kha aa va dan tuk tiah khan hiti Lai lei thluak i vun tuak hin cun ti lung khi lung lung i hmuih lo awk ngai khin hika zawn kan ram North America i kan ti lai maw silole ramdang a ṭhangmi kan fanau le hi zeiti lai lung lung an hmui lo ngai ka ti lai cu. E cucaah cun keimah nih cun an tuah kho ma tuah kho lo cun an tuah kho tuk. Cu balte cu atu kan chimmi kha tuah khawhnak hnga ca ding cun i fian ta kha hau ti lengmang kha a va si caah khan an i fiang lo, an i fiang lo kan ti tiah ram dawtnak thinlung kha an nei kho lo. I tahchunhnak ka fapa kum ruk kum sarih tling deng si kum sarih tling deng i a ka timi cu zei ruang dah Kawlram kha an i kah lengmang na ti i ahodah who is a bad guy and who is a good guy ka ti cu. Na chim na ka chim tam hra cah ka hal ve cang cu. I ti duhnak cu kan nu le kan pa le te nih khin Kawlram lei ah khan zeidah a cang timi hna khi an hei chim ve ma tahchun ah keimah pumpak zong ti cang kha mu vei lo tein i pheh lo tein media cu tam tuk ko kan vun chimnak cu atu ah Rungtlang lila zong va si ko seh, Vau ruang zong va si ko seh, cu a dangdang interview tampi um Chinland Chinland Club nih tuahmi pawl vei ka ngai dih cawk bal lo ka ngai dih bak lo asinatein ka ngaih lo zong ah khan tahchunhnak keimah kha ka dirhmun kaa theih hei ti ko sih ka dirhmun kaa thei ka ti tikah ka ṭen bak a hau ti ka theih tiah khan ka va ngaih zong ngaih lo zongah already tahchunhnak ah kanmah local level cio in le kan ti khawhmi tete le vei ah khan kan i tel ka ti lai cu ka a lungfim cangmi caah a lungfim lomi kha cu kan kan fale kan ti 25 under 25 na timi a sang vei kha Z generation kha under 25 deuh kha an va si ti si under 25 bak he atu hin tahchun ah Hakha kan nih Hakha Hakha CDF sport team cu USA si cun thla fatin te zakhat kan i kholh cu te a luan ciami June thla in khan last year June in khan atu tiang kan i khawl peng i at the same time kanmah Canada zong North America tang ah kan um ca khan North America hmun kha kan ṭuan ṭi i Hakha CDF sport team cu thla fatin te 150 rianṭuanmi cu kan thawh bak. I tahchun ah a thawhmi ka zoh tik hna hin nu le pa kum 60 cung hna an si cu a cheukhat hna cu cun atu kan chimmi under 25 a thawhmi hrimhrim hi an um lo tluk in an tlawm cu kei Canada vun vun tuah khan mu Canada kan dirhmun vun tuak ah ka chim duhmi cu kan nu le kan pa nih khan convince an kan tuahpiak kho hna lo maw a si lo si le rian le khai hrim man nei lo income an ngeih hrim lo da si hnga ti ka cu ka va thei cia lo nain kan zor deuh ko. Cucaah cun nu le pa le te hi kan biapi in ram thlennak kong dothlennak kong zong hin kha ka fa na thawh hrimhrim hau i zuam ve ram ṭha na um cang ram ṭha na umnak a ruang cu timi a sang nih kan hnu le a hmasa deuh a vun chim bantuk khan te ram ṭha kan umnak a ruang zong kha vun theihter ṭhan i lungfiang tein chimh khawh i heh tiah kan nih Laimi cu nu le pa sin i benh rih ko hrat ahcun a fiangmi cu something authority kan nei pah rih tinak si lai cu keimah ka hei tuak dan ah ti na thawh hau ti zong a herh cun kan ti hna ding a si ko ti kha keimah nih cun ka ruah i nain atu kan chim bantukin an thawhnak zawn te le an ṭannak zawn kha kan theih lo sual a si ahcun kan ngaithiam ti tu kha cu vun chim ka duh. I Hakha CDF ah a thawh lo ruangah annih hi rian a ṭuan lo kan ti ding a si lo. Cun Thlantlang CDF ah thawh lo ruangah annih hi rian a ṭuan lo kan ti ding si lo ti ka chim duhnak cu CNF CNA zongah a thawh lo ruangah rian a ṭuan lo ti cu kan ti ding cu a si lo. Asinain pumpak cio in kan si khawhnak corner cu kan ṭan hau i kum 20 le kum nga tang a simi generation Z kan ti le cu an ṭhawnnak hnga ca ding ahcun nu le pa he biapi deuh an si. Kanmah nih mainstream media kha kanmah upa hmanh kan ngai huam lem lo cu cucu i pheh cio duh hlah si ko lo ma kan i pheh cio duh lo a dika cu tahchun ah an nih he ka uar phun si tahchun ah zasang he ca a ṭial lengmang i a caciam hi ka uar phun si ka rel lai ka ti ahcun tahchunnak ah ka rel hrim hnga. Asinain ah vai ah usiang he ca a ṭial nain ca a ṭial tam nain ka uar phun si lo ka rel men lo tahchunnak kha ti bantuk a um tiah khan nu le pa kutcung bak ummi kan mino kha cu nu le pa nih kan forhfial deuh hna a hau. Cun mino nih an tuah khawhmi cu atu kan kanmah na an tuah khomi tam deuh tuk a let in upa deuh nang ka ti le cu holh an thiam atu siang na chim cang bantuk catial an thiam tahchun atu hin kan MP cio hin cakuat khawh si tikah kei catial he ka thiam ve lo tuk i Lai ca le Kawl ca cu ka thiam tuk natein vei ah thlarau nih a tlak hna lo cu an rel kho lo i kuat awk ka hei kuat awk ngah hnga lo ti tahchunhnak ka hei chim duhnak cu mino khi Indianapolis ah thong 20 um hna selaw thong hra um hna selaw mino thong hra nih khan MP bak kha thua hna selaw zeitluk dah action a pit lai maw ka hei chim duhnak cu khakha tlang tampi zong hau lo tahchunhnak ti an i tim ahcun khakha okay, I think we should do something like this, so let's write something to our MP so that they know what's happening in Myanmar or our state, the Chin state ti kha i convince hna tial ciammam hna sila ah what is going on ti cang le cu email thong 20 hna lu ahcun an lau le cu. Lau tuk lai da. Ah mah ka ti duhnak cu kha bantuk tu khan an va tuah khawhmi kha va si kha kha nu le pa nih an forh hna i nu le pa nih kan ti hna kha a herh i anmah nih cun nu le pa cio hmanh cu dawk a lungfim lomi an nih theng nih a tuah lomi cu ka tel kho lo ti ruahnak thinlung cu kan nei cu si lo ma. E cucaah cun kan fale chin kha cu an mawh hrimhrim lo i mainstream media hmang in chim awk zong an ṭha ti lo i local cio le Khrihfabu cio le asilo sile Khrihfabu hmanh nih a tlai kho tuk lo cu innchung khuakhar bang tuah a hau hi cu. Ca cu nu le pa biapi an si tu kha vun sau ngai rua ka siaherh tuk ca ka siaherh tuk ve ca kha ka vun tui deuh ta i thil an tuah kho tuk cu balte cu thil an tuah nak hnga ca ding nu le pa kha an biapi ti kha a tawifelnak vun fonh ahcun mak kha si ko. Ka lawm siang kha. Siseh a ṭha tuk dah mah kha cu mah kha kan duhmi kan keimah pumpak cu mah te kha ka duh ngaimi si ko. Kan hnu le hika hin biachimnak kanmah Rungtlang au thong ah khin Kachin nu te kan fanu te ka rak sawm bal cang, a hnu zong ka sawm ṭhan lai. Atu i zei kan ti lai nanmah Canada i sui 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 masik amah nih khin bialehnak rak kan tuah piak i te. Kawlram ca biatak tein kan senator sinah a lutmi hi mino te si ko cu, kum 20 le kum 2 lawng si ko cu. I sinain kanmah Maryland senator pa nih cun mah kan fanu te Kachin nu te kha amah bia kha upa dangdang ton cio bu ah khan amah i kha bia ruahmi kha sau bik zong ruah i a tam bik zong a ruahmi si mah kha atu nai na vun chimmi kha mah point kha kan focus ngami cu si ni na hin amah ca khan kha bantuk level phak khawhnak ding khan zeidah zeidah bau hnga, zeitindah kan tuah khawh ta mi um hnga ma timi te kha biaruahnak kan van neihmi kha si. Kan i lawm. Cun a sang ta atu bantukin bia cu zeimawzat cu kan van chim cang i zei lam he dah atu bantukin kan ti lai Pu Za Biak Lian nih cun nu le pa hi biatak deuh in nu le pa hi vun cawn vun i cawnpiak deuh hau ti lei kha vun chim deuh duhmi saruak te nangmah nih tah zeidah na vun biapiak khawh lai, zei khoi zei kan ti lai fiang deuh in teh mah hi mah mah step hi sa ṭha ko rua kan nau le kan fa kan nau le pawl hliphlau ding ahcun wake up ding ahcun ti bantuk kha kan vun chim khomi um ma. Generation Z kan timi 97 hnu lei chuakmi paoh kan ti hna i 25 30 tiang kha va cover tinak si. Kan i lawm. Vei lo atu Lian Lian nih a van chimmi te kha a hmaan a hmaan tuk. I zei thil paoh hi family in ai thawk bak hau i mu. Nationalism zong hi family bak in ai thawkmi kha si. Le atu Lian Lian a van chimmi cungah khan van chap ka duhmi cu atu bantuk caan ah hin cun nu le pa nih hin kan fale rian a ṭuanmi an um ah khan cun nang phaisa na tho ve maw, na tho cang maw, kha khi Hakha CDF ah, Zophei CDF ah, CNF ah fundraising an tuahnak kip ah khan nang nai tel na um maw, tho ve ti khi nu le pa bak nih an fial hna hau ti khan kei cu ka ruah. Le ci i nu le pa nih an anmah tein khi a ruh an ruahnak nih a phan lo kho men si, an duhnak zong nih a va tlinh lo khawh zong kha si. Khi thawh duh lo ngaingai zong kha an um kha a si theng lai lo. Mah caah khan thawh an duh ko nain an tho lo, tuah an duh ko na khan an tuah lo, na hnulei i force kha nu le pa kha an si hrim a herh. Le nu le pa nih ṭha tein an fial chih hna si ahkhan cun tampi nih 50, 60, fangkua hra te thawh kha rian a ṭuanmi caah cun an i harh theng lai lo. Atu le bang ah hin cun vei leng an va chuak le Coffee hna van i cawk ah kha cun fangkua hra dih ko cu mu. Le mah caah cun sawmnga sawmruk thawh kha khi a har ngaisai lo. Cu sawmnga sawmruk thawh nu le pa nih fial bu zong in sawmnga sawmruk thawh a ṭhathnemnak cu zeidah a si si ahcun anmah an min tein an i tel ve si ah khan cun fangkhat te an i tel zongah fanghnih te an i tel zongah miphun ca kai tel ve timi a min te nih khan thil dang liannganpi a tuah cang tinak si. Hawi sinah kai tel ve, hawi sinah ka tuah ve. Hmailei ah kan ram hi ai thleng te ko lai i te chia ko e. Kan ram ai thleng tikah, kan ram democracy kan ngah tikah kan ram thlennak ding cun fang khat te ka thawh ve cu ti biachimnak ding tuanbia anmah ca tuanbia na ser zong kha si chih cu. Mah caah khan miphun ai thlennak ding caah kan ram a ṭhanchonak ding caah nihin ni ah fangkhat fanghnih tein kan te kan fale hna an i tel khawhnak ding caah cun nu le pa hna nih biatak tein kan fial chih hna kan fale hrim kha tuanbia ah an min kan telh hrimhrim hna herh ti tiang kha van chim fak deuh van chim ahcun maw kan fale hna tuanbia i an min ai tel lo dingmi zong kha nu le pa nih kan duh awk si lo ti tiang lawng kha kan duh a herh cang rua tin ka ruahmi si. E a pahnihnak puan ah van langhter ṭhan rih ka duhmi cu i nu le pa lei i a tlangpi in nu le pa lei in kan khua ning khi a chambau mi tete kan santlaih lonak ding tete upa deuh pawl kan santlaih lonak ti tampi rak um ve. Le Generation Z pawl atu lio i ṭhangthar mino cuahmah hna nih zei bantuk in dah khua an ruah i zei bantuk lungput dah an neih ti zong khi nu le pa nih ṭha tein kan i fian ve hau. Example ah ka chim ahcun Generation Z pawl hi an mi hi mi kong ceih hna khi an duh ti lo an nih cu. Le credit ti bantuk pawl a thawrhlawt hna khi an huat tuk. Atu lio kan nau le te hna ti ko si nungak tlangval hna nih hin. Sinain kanmah ṭhirual in upa lei kan pa le pawl hna nih i phorhlawt khi a nuam an ti tuk fawn. Aw kha bantuk tete ruangah khan khi kan karlak ah bridge hlei khi a cat lengmang. Hmunkhat te van ṭhut ṭi bia van i ruah khawhnak ding khi khi ai pe tawn kho ti lo. Mah caah cun nu le pa upa deuh nih hin kan nau le hi zei bantuk khua dah an ruah zei bantuk dah an duh timi zong khi nu le pa hna nih kan theihthiam a ruah zia kan thiam. Cun i pehtlaihnak bridge hi zeitindah kan ser lai ti zong khi fak deuh pi in khua a ruah zia a ruah thiam zia kan herh ngaingai rua ti khin ka ruah. Cucu van si rih selaw kai lawm. Siseh kan i lawm tuk. A zeimawzat si tuzan cu a sang he nangmah he meng deuh in bia kan ruah tu ni si kan i lawm taktak timi kha chim ka duh. Atu he phone ka vun zoh pahmi hi kanmah DC area local le kan area si duh kam ne rak thlahmi si. E tu bantuk in Burma, the Burma Act ca khan biatak tein cawl tu ti bantuk petition zamin rak thu ti bantuk kha rak tial na tein tampi cu ta khan zoh lawng kan zei zoh ko. Ye kai chim dum cu bantuk ti tiang khan kan fale teenage mi high school kai kai mi tiang hna nih America mi hrimhrim nih cun kha bantuk tuah khawh mi tam tuk kan tlol lai mi nih hin phaisa thawh lawng si loin America pi hna nih kan bawm selaw tu bantukin kum khat ah million zahnih le 50 zahnih 20 hna vun bawmh ding Laimi vialte kan thawh len zong ah a chuak kho lomi phaisa dawh cozah nih bawmh ding a kan timh cu anmah nih herhmi ti cu kha bantuk mah hi mah thil hi thil tha si kan herh bawmh kan herh taktak timi min va thut man dawh Laimi tampi nan tuah lo cu kha bantuk kha tuna bantuk in generation Z pawl he an lungfak deuh selaw kha bantuk tiang tlamtling lai ti bantuk kha tampi khuaruahnak he tu bantuk biaruahnak kan tuahmi si timi te kha donghnak lei bantuk khan keimah zong van chim ka duh i a kan share piakmi kan naupa lengcung tlang na cong ah kan i lawm Rungtlang Aufatin te share na kan tuah piak timi te kha a lawmnak kha zong kha van chim ka duh cun hika hin mangtoi ne khin kei zong zakhat ka rak thawh lai ye ti kan i lawm taktak tuzan lal zeng kan ti lai um, Lian Lian sinah ka rak thawh lai te Lian Lian aa theimi nan si lai cu te ka lawm tuk timi kha chim ka duh. Tuzan ah thum cun hika in min langhter lomi nih zanga rak thawh i makha ṭhahnem tuk thongkhat deng kan ngah ko tuzan kha timi te kha van chim ka duh. Bawngmi chung hnawh kan nau le ca tampi chuak lai kan cawk piak khawh hna timi te kha van chim ka duhmi si kan lawm tuk. I a sang a toi a donghnak le a tlangkom bantuk tein te atu nai ka nangmah zong nih na vun ka chap piak bantuk ah ka ruai ka lawm ai kan topic kha keimah nih cun voi khat lawng ce lo voi thum tal ce ce usih timi kha ka duh ngai mi si chim bantuk in ruahnak dang dang zong nih rak ruah ve cio keimah cu mah nih khan influence a ka tuah tuk tuk a ruang khan riantuan tu zong kan si ve tikah pakhat pa lawng nih hin kanmah kan umnak khua hin a fapa high school kai mi nih a rak thawh Cun kanmah kan naunu pakhat nih siangkai lim rak thawh minung pahnih lawng nih Generation Z nih phaisa an thawh ka sinah. Ka chim duhmi cu mah ca hin zekantalai America mi kan si ram ṭha dangdang phan mi si nan fale zekantalai Generation Z a neimi hna an fale he lungkhan cun cawl bak lo an thin rian ṭuan lo mi hi something wrong si tiah ka ruah zumnak lei zong in te Laitlang i anmah thi bantuk te te a thi cuahmah ko mi zei kan ti lai hmuh ko i a lungfak lo mi hi cu biafak deuh chim hi ka duh lem lo cheukhat na cun tu lio cu biafak fak chim ding si ko ti zong han khi bia chim khi te tlawmpal te ka vun i sum deuh i ka lung sia herh ngai tha lo timi te kha ka vun ruah ve ma ca cun hi bantuk ruahnak kan neih mi si timi te chim ka duh. Hi sang zing te la donghnak kha tlangkawm bantuk khan te vun chim law mipi sinah biacahnak cun atu kan chim bantuk in kan biaruah he kan nih hi kan thok kai September in kan thok kai kan thok kai in live hi live kan zoh mi nak tein offline kan zoh mi an tam i biacahnak te kha vun kan chim piak ko tiah kan nawl ka lawm. Asang na chim hlan ah chikat te vai kha vun let chih te law catial hin caan pek ngaingai a hau maw? Caan biatak tein pek hau maw ti kha na ruahnak vun chim ve ti kha a vun ṭial chihmi kha Sia Chan nih a vun ṭialmi kha. Okay. Mah ti zong kha vun let chih te law ca kan ṭial tikah caan tampi pek in ṭial a hau maw ti bantuk tete kha. Yeah, kai lawm. Kei he biachim horel hi kai har ngai ka talent lo ngai mi si. Ka bia a rak ngaitu tete hna zong nih hin nangmah na biachim cu ngai a har tuk. Kan thei thiam lo, na nolh lengmang le ti hna khan ka ti lengmang le a si khawh chungin chim thiam zong hi ka duh ngai ve nain ka ti kho lomi si caah khan atu zan ka bia rak ngai te hna zong nih khan a ngai har nan ti lai ti kha ka ruah le a ruah zia tu nak thiam nak lai zong kan nawl hna. Tuzan ah U Siang le ka hmun ah Rungtlang Au Thawng hna nih nan ka sawm tik kai lawm ti zong kha donghnak lei ah va chim chap rih ka duh. I conclusion bantuk in va chim ka duhmi cu freedom hi expensive tuk a man fak tuk mi si. Thimnak ah atu lio i vawleicung i a cang cuahmah mi vawleicung pi an hnin an hnin khomi hi Ukraine an kong han van chim si ahcun nizan te ni te ah khan an ram cu te pa van langhter hman keimah pi lawng kai zoh le biachim kai lak lo peng. O te khan vei lo Ukrainian ram ah cangmi thil ah khan kan theih ngaimi cu a van fiang ngaimi thil pakhat cu le kanmah Thantlang Hakha Hakha a rawhnak dirhmun hna i minung kan dirhmun i lung a fak ngaimi thil zeidah si ti ahcun nizan tini te ah khan inn ṭha lo ṭha an um ko, building ṭha ṭha an um ko, mirum hi phaisa tor a cheng a neimi an si ko. Milian ngan taktak zong an si ko nak khan Russia nih an an khualipi ah bomb van thlak tikah khan cun an passport pakhat te lawng kha an i lak i an zam. An inn an lo vawlei nei le chiah vialte kha cu nikhat ah nan hnih ah a ciam dih ko. Thantlang ah inn le lo ṭha ṭha kan sermi vialte zong khi thla chungah a kang viar ko. Le vawlei chawva kan timi hi taktak si ahcun freedom a um lo ah khan cun zalonnak taktak um lo ah khan cun santlai lo tete khan si ko. Chikkhat ah a va lo khomi lawng te khan si ko. Mah caah cun freedom cu a man a fak tuk an ti lengmang mi khi mah ruang an si. Nihin ah hin Ukrainian nih NATO le US cu vei lo no fly zone nan kan tuah piak lai ka mipi an thi tuk cang hi teh nan ka chanh lo ahcun ti au ko nak khan zei ruangah dah US le NATO nih atu tiang ah hin an chanh lo ti sia khan cun Putin nih nuclear power a hmeh sual sia khan cun Ukraine zong kha vutcam ai cang lai i Europe zong kha a rawk dih lai i USA i New York khuapi Washington khuapi hna zong kha nuclear tin kan kah si ah khan cun kan thi dih lai ti kha an ṭih an ṭih ruangah khan hi ni tiangah nuclear power a ngeimi ram he khan i do an duh lo ruangah khan hi ni tiangah an cawng ngam lomi si. Asinain Russia an tei khawhnak ding caah cun US zong nih sungh munabi in atu lio i Russia ram i a chuakmi kha an business chuakmi hna kha tuak law Victoria Secret tiang chuak cu mu phun chim ahcun McDonald tiang chuak cu te cun Zara hi ti thil thuam company vialte kha Russia ram an chuak cu Russia ram ah hin million vei lo hrawng khan um ve 149 million an um ve cu mu. Minung vawleicung ram ngan bik a si pinah khan population tam ngainak ram si ve cu. Cutikah khan McDonald hna cu ve lo Russia ram ah hin business zariat thei a neimi si cu. Le kha vialte sungh khan Russia an chuah tak cu. Le Victoria's Secret hei ti bantuk Russia ram ah a chuakmi vialte khi business a tor a cheng in an sungh. Sungh i thim khan Russia ram an chuak. A ruang cu Russia nih hin Putin nih hin a kan hloh khawh. Kan freedom pi hi a kan chuh khawh ti an theih ruangah khan phaisa sungh kha i thim in freedom ngah kha an an i duh deuh tinak si cu. Mah ruangah hin ka van langhter duhmi cu nihin ni ah hin phaisa hi biatak tein kan kawl hika nitlak lei ram ummi hna nih hin kan ram kan phaisa fangkhat fak te kan hmuhmi hi kan ram freedom nak ding caah hin ṭhahnem santlai kan canter ding a biapi tuk ti kha van chim ka duh. Cun hlan lio ah khan atu lio i CDF a ṭuanmi Hakha lei ah kan ṭuanpiakmi Salai Ngun San Aung hna nih khan kha ka hawi le hna ve lo ram chung ah cun nuak tlangval tawro cheng kan um. Hi a zoh hmanh khi ral hlah u ti hmanh a kham i meithal zong ṭha te kan pe kho hna lo raw ei ti din zong ṭha te kan pe kho hna lo ruangah khan nang cu rak um rih ko nang cu rak um rih ko kan ti i nihin ni kan herh bak mi cu phaisa si ko e ti mah caah cun atu bantuk caan ahcun ramchung lei nungak tlangval hna nih meithal an nunnak an thazaang in miphun do an thlennak an tuah i atu ramleng lei ummi hna nih hin ni ni pakhat nihin ni kai hlawh phami ka hmuhmi dollar tein dothlennak ka tuah ve. Cu a pahnih phone in dothlennak tuah cuahmah mi kan si ti hi ṭha te i fiang hna usih law. Nihin ni rian kan ṭuanmi thlakhat chung i ni 30 ummi chungah hin ni nga hi cu kan ram dothlennak ding ca hin ṭuan ve ning. Manabi in zartani ai ding tawmmi kan si ahcun zartani zong kha a hlei in hei ṭuan usih. CDF thawh ding ah hei ti bantuk pawl te ti tiang khan kan thinlung um kho cio selaw a hlei in rianṭuan cu a hlei in thazaang chuah cio usih ti te kha van in ka duh kai lawm. Siseh kan lawm tuk. A hleicin hika ram ṭha phanmi hna te US lawng si lo US, Australia, Europe lei vialte, Canada te fanu ṭha pa ṭha neimi hna nihin ni tiang ah zeitluk in dah nan fale bia nan ruah timi kha nu le pa a thei bikmi nan si. Kan hnulei te khan kan hawipa pakhat nih motor ṭha ngaimi aa cawk i a kir thlennak a phun dang ti si. A kir kha thleng kho le motor kal kho ti lo. Kei chim duhmi cu kan fale hi khi zeital thil te kho ngaimi tunai Pu Biak nih chim bantuk khan thil tampi te kho men si natein te a kiar na fanu na fapa vun mawngh ding a kiar na theih lo cun na hmang kho hna lo an pam tuk timi te kha vun ruat ṭhan hmanh u te thilrit cawi zong kan mah kan cawi kho deuh holh zong kan mah kan thiam deuh tampi thil te kho mi si mah ti kha tuzan i kan ruahmi cu si kan ram nih hin a herh hna nan fanu nan fapa ṭha ṭha a herh hrimhrim hna a phaisa lawng si lo tu bantukin thil an tuah khawhmi tam tuk i mah ruang khan tuzan lei bantuk bia kan ruahmi si tu tiang ah kan zohmi nan zapi chung kan i lawm cun phaisa thazaang kan bawmmi hna nan cung kan i lawm tuk Bawipa nih thlua in chuah ko hna seh. Hi zarhpini hi Laimi hi state zengtel hlasa thiam hi kan uar hla ngaih hi kan uar ram cu kan dawt ngai ko na tin ti hlasa thiam an um lo cun phaisa zong kan chuah lo mah ruang cun hlasa thiam mi kan sawm piak hna tampi rak kan ngai ṭhan u timi te zong kan chim kan duh e Sunday zan ah kan i tong ṭhan ti hna lai. Hi vial in tuzan program cu kan van ngol chung lai. Kan i lawm. Zapi mang ṭha u.